Mata upu e tolu se fulu ono. Ua susunu ina ile tupu le tusi o valo anga Yeremia na tusia e paruka. O le fao tausanga o Joakima le atali o Yosia le tupu Yuta. Na o mai aile nei a fionga. Ia Yeremia ma ia Yehova. Ua fape mai. Ia e ave se tusi ta ai. Ma e tusi iai upu uma ua aufai atua ia ante oe ia Israelu. Ma Yuta manu uma. E afuai o na pō na o tautalatu ai ia te oe. O na pō lava o Yosia, e o ile aso nei. A tonu e whaalongo le a ingo Yuta ile malaya uma o te manatu e whaao ia te ilatou. Ina ia latou, to e foi mai, ta itasi le tangata ilo na ala leanga. Ma ufa mangalo ina atu ila latou a mio le tonu ma la latou wanga sala. O na wala awa i leo Yeremia ia paruka le atali o Neria. Wa tusia fo i le tusita a ia paruka ma i le fofonga Yeremia. O a fionga uma Yehova na ia fetalai mai ai ia te ia. Wa fai atu fo i Yeremia ia paruka. Wa fape atu. Wa pui pui au. O te le mawhai o na alu atu i le falo Yehova. Aia e alu. Mawhai tau i le tusita ai. Wa e tusia mai lo ngutu. O a fionga Yehova i lumole nu i le falo Yehova i le aso, e ana popongi ai. E te whaitawina fo i lumo Yuta uma. O e o mai o lantou a ai. A tonu lantou te whapa u matatalo i lumo Yehova. Ma lantou tu e fo i mai, ta itasi le tangata ilo nala leanga. A wa ua te lele ti ngama le to asa ua fetalai mai a Yehova i le neinu. Wa faya fo ye paruka le antali o Neria, e tu sama mea umana faya tua Yeremia le profeta. Wa ia fai tau le tusi o afionga Yehova i le falo Yehova. O le limo tausanga o Joakima le antali o Yosia le tupo Yuta. O le iwa o Masina. Wa lato tala ia tua ile anapongi ilumo Yehova i tangata umo Yerusalema. Ma tangata uma no mai Yerusalema mai a ayo Yuta. O na whaitaua i lea, o paruka i le tusi, a o whaalongo i le nu uma, o upo Yeremia i le whalo Yehova, i le potu o ki Maria le antali i o Safana, le tusi upu, i le loto a ilunga, i le meu iai, i le whaitoto a fau o le whalo Yehova. Mo whaalongo me kaio le atali i o ki Maria, le atali i o Safana, ia fionga uma Yehova na i le tusi. O na alui fua ile o ia i le fale o le tupu, i le potu o le tusi upu, whauta foi. Sano no fua i o li uma, o Elisama le tusi upu, ma ti laia le antali o Semaia, ma ele Natana le atali i o Akepora, ma ki Maria le atali o Safana, ma se te kaia le atali o Hanania, ma li uma. O na tau atu wai lea e me kaio i ante ilato o upu uma na ia whaalongo ai. Ina o whaitau e paruka le tusi lumo le nuu. O na awina atu ai lea e ali i uma o ye uti le atali i o Netania, le atali i o Selemia, le atali i o Kusi. Ia paruka o whape atu. Ia e au mai i lo lima le tusi ta ai sa e whaitau ina i lumo le nuu ma e sau. O na ave i le paruka le atali i o Neria le tusi ta ai lo na lima. Ma ualu atu i ate i latou. O na latou fai mai eile i ate ia. Se i e nofo i lalo, ma faitau mai a o matou whaalongo atu. I le ua faitau ai e paruka, o whaalongo mai i latou. Ua latou whaalongo ia upu uma, o na latou fefefe i lea. O le tasi ma le tasi. Ma latou fai mai a paruka. Matou te tau atu lava ia upu uma i le tupu. Ua latou fesili mai fo i a paruka ua whape mai. Ina ta uma ia te i matou. Pena whape fe e ona e tusi o ia upu uma mai lona fofonga. Ona whai atu ai leo paruka ia te i latou. Na ia whai mai ia te au ia upu uma ai lona fofonga. Ona o tusi ai lea i le tusi le vai tusi. Ona whai mai ai leo ali i a paruka. Ina aluia. Lua te la lafi o lua mai Yeremia. A wana i loa e se tasi,
po o fea lua te iai. Ua lātou o atu le tupu le loto a. Au ua lātou tu le tusi tā ai le potu o Elisama le tusi upu. Ua lātou whaali atu fo ia upu umailu mo le tupu. Ona awina atu ai le tupu. O ia uti e ami atu le tusi tā ai. Ile ua au mai ai e ia ai le potu o Elisama le tusi upu. Ona whaitau ai lea e ia uti i luma o le tupu. Ma luma o li uma o e na tutui tawhatafo le tupu. Sa nofo fo i le tupu i le fale o le tau maalili le iwa o masina. Sa mufo i le afi le tainga afi o na luma. Ua o ina ua whaitau lia e ia uti ni atu upu se tolu pe wha. Ona titipi ai le e ia le polo o le tusi upu. Mana lafo i le afi sa i le tainga afi. Ua o ina wha umatia le tusi ta ai uma i le afi sa i le tainga afi. E le ifefefe i lātou. E le isa ia fo i lātou o lātou ofu. O le tupu mana au au na uma. Na whaalongo ia upu uma. Ai peitai. Na aio i atu e le natana. Ma ti laia. Ma ki maria i le tupu. A wana te sunuina le tusi ta ai. Ai le whaalongo o ia i ate i lātou. A wofa i atu le tupu ia Iera Maelu le atali o le tupu. Ma se raia le atali o Aserielu. Ma se le mia le atali o Apitelu. La tau te pupu e ia paruka le tusi upu. Ma Yeremia le profeta. A wana atia i la ua Yehova. O na o ma yeile o le afio nga Yehova ia Yeremia. Ina ua uma o na susunuina le tupu o le tusi ta ai. Ma upu na tusi e paruka ma le ngutu o Yeremia. Ua whapea mai. Ina toi ave ia o ese isi tusi ta ai. Ma e tusi ai upu mua uma na iai le tusi ta ai mua. Na susunuina i o akima le tupu yuta. E te whai atu fo ia i o akima le tupu yuta. O lo whapea o na whai mai o Yehova. Ua e susunuina le na tusi ta ai. Ma ua e whapea mai. Se a e ale mea na e tusi ai, ua whapea. E saulava le tupu Papelonia, ma whaumatia le nei nuu, ma ave e sei nai tangata ato fo i mamanu. O le mea leo lo whapea na whetalai mai o Yehova ia i o akima le tupu yuta. E le ia te ia se tase ti ele no whaali o Tavita. E tu la fo ina fo ilo na tino, ua oti le vevela i le ao, ma le malulu i le po. O te tauia tu fo i a te ia, mana whanau, mana au auna. A latou a mi o le tonu. O te whao o fo i a te i latou, ma e ono no fo Jerusalem. Ma tangata o Yuta le mala ia umana o whai atu wai a te i latou. A ua latou le whaalongo mai. O na ave i le Yeremia o se isi tusi ta ai. Mana avatu wai le tusi upu. O paruka le atali o Neria. Ua tusi ai fo ia mai le ngutu o Yeremia. O upu umo le tusi na susunu ina le afia i o akima le tupo yuta. Ua toi wha opopo ina fo ia nisi upu, wha apea e tele.